chicos, ¿cómo están? ¿Cómo están el día de hoy? Hoy vamos a cantar unas canciones antes de empezar con las lecciones. 1, 2, 3. Un señor muy alto y con sombrero me dijo: toca la cabeza de tu compañero. Yo lo hice la, y yo lo hice la. Un señor muy alto y con sombrero me dijo: toca el cabello de tu compañero. Yo lo hice la, y yo lo hice la. Un señor muy alto y con sombrero me dijo: toca la nariz de tu compañero. Yo lo hice la, y yo lo hice la. Un señor muy alto y con sombrero me dijo: toca el hombro de tu compañero. Yo lo hice la, y yo lo hice la. Bravo, muy bien, chicos. Ahora vamos a empezar la lección, vamos. Ahora sí, ya se ha terminado nuestros trazos, ¿verdad? Claro, el día de hoy hemos terminado. Aquí están los botones de colores, siempre pensando por el punto de inicio. Acá están las lentejuelas, claro. Aquí los fideos codito, que es el trazo de la vocal A. Aquí nuestro remolino, que he puesto las canchitas de maíz por cor. Aquí las lentejitas, las arvejitas partidas. Aquí la lanita. Y aquí nuestros fideitos, tornillo, ¿verdad? Así les tienen que quedar a ustedes también. Ahora, bien, chicos, ahora vamos a continuar y vamos a realizar la vocal E sobre la gelatina, ¿sí? Con nuestro dedito índice. Así. Arriba, abajo. Muy bien. Otra vez. Arriba, abajo. Muy bien. Otra vez. Vamos. Arriba, abajo. Excelente. Muy bien. Muy bien. Vamos a continuar con la clase de la vocal E. Pero antes de trabajar la vocal E, ustedes tienen que pronunciar el sonido correcto. Para eso tienen que observar, escuchar y pronunciar, ¿sí? Ahora, a ver, pronunciamos la vocal E. E. Otra vez. E. Muy bien. Otra vez. E. Excelente. Muy bien. Esto es la vocal E. Excelente. Lo pego por aquí y, a ver, aquí hay imágenes que inician con la vocal E. A ver, esta es una E de escoba. E de escoba. Esto es, ¿qué animalito es? Elefante. ¿Con qué vocal empieza? Con la E. E de elefante. ¿Esto qué es? Un emburro. ¿Y con qué vocal empieza? Con la vocal E de emburro. Esto, uy, qué delicioso. A ustedes les gusta, ¿verdad? ¿Con qué vocal empieza? Con la vocal E de empanada. Muy bien. Excelente. Ahora, observen por aquí la manera correcta de escribir, ¿verdad? La manera correcta de escribir. Claro. Ahora, ustedes van a observar aquí. Del punto de inicio, recuerden siempre el punto de inicio, arriba, luego abajo. Otra vez, del punto de inicio, arriba, luego abajo. Otra vez, arriba y abajo. Excelente. Aquí en este cuadro hay imágenes de la vocal E, pero vamos a nosotros a encerrar en un cuadradito la vocal
la vocal E, ¿verdad? Vamos a encerrar la vocal E. Ajá. ¿Dónde estará aquí? No, aquí tampoco. Aquí, arriba, ajá. Esta es la vocal E. Esa es la vocal E. Muy bien. Ahora, otro. A ver. Busco otra vocal. Será acá arriba. Esta es la vocal A. Esa no es. Esta es la manchita. Tampoco. Uy. Aquí está la vocal E. Muy bien. Ahora aquí. Otra vez. Acá, la A, la manchita color rojo, esa no es. Esta es la manchita azul, tampoco. Ah, y acá está la vocal E. La vocal E, lo encontré. Ahora aquí. Aquí. Por aquí, la manchita roja no es. La azul, tampoco. ¿Y esto? La vocal A, esa no es. Abajo, claro, esta es la vocal. Esta es la vocal E. Entonces, encerré en un cuadrito todas las vocales. La vocal E. Excelente, muy bien. Ahora, ya que han terminado la actividad, que está muy bonito, ¿qué es lo que ustedes van a hacer? ¿Qué es lo que ustedes van a realizar? Claro, ajá. Ustedes van a realizar una actividad, ¿verdad? En donde va a realizar el trazo con la vocal E, ¿sí? El trazo de la vocal E en, puede ser en la gelatina o puede ser en el azúcar, ¿sí? La vocal E. Y la mami les va a mandar un video donde ustedes están pronunciando el sonido de la vocal E, así. E, otra vez. E, ¿sí? Son 2 tareas, recuerden. Muy bien, chicos. Hasta luego. Chao.